Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim isei diu chu ahile, Genthei kahi jeh hinte na, kiti thusim ahin, story writer Jonathan Haokip. Hiche thusim hi sepai hinkho toh kikanpeh a kijih thusim ahi. Ahile thusim chu ana ngai pan tau hite. Neocha kahi lai a pat kahin kivoppi kalom gol khat toh loi le gol in hatah in kakivop jing lhon in ahile, ikum hung tam cheh cheh in, akipilhing cheh cheh tan ahile, kholai Free Press ho thusoh phongdoh dungjuiyin, keini chu akingai tai ti chu ana hitan ahin. Keini chu kingai lah a, gol le pai kingai a kingai mong kana hi lhon jeh chun, kei vang khoh kana sa pon ahin, numei jep chu alung neo jep hintin. Nilhah khat kei jong angai bangin kholai lenga kache kit tan ahile, adongma le kholai gollhang phabep ana touvin, kagalut le hung touvo ti kamcheng ha kavah lou chun, kilepna din twidap khon khat kadonin kahung kile tan. Hichun aman jong, as nache hitam tin, nahung tou ding ham kitia hung lut o, hung tou o na, atin. Hinlah kei chu lasa kijah lou sah tah in, Hegin kom jonin kache tan. Ale Hegin jong leitol kem chunga lasan a guitar toh ana mao pet chu katoh in, hitichun lasan kajan mao lhon tan. La kajan sah lhon le, Nining jong ahung doh in, as, kalung nahel sah lhon e, ipi amao amao nei lhon hi e, nakisuhto lhon le nangni mong mong kakom lhon atou tan ahi. Hitichun jan asot phat in kajalna chunga samang kajal tan. Ajingin lom kakon kit tauvin, sun an neh ding phat in twi um kala in twi thal din, twi kai lang jonin kache tan. Hitichun kan veve in kaloi hon lou ma ajot phat un kahung kile in, ima seilouvin kabung kit tan. Nilhah in kaloipa Hegin toh hitichun kajan mao kit lhon tan ahi. Sun teng natong chol akihi jeh chun, nilhah teng nungah ho kimalis sah chu ana kijoh sah chu hintin, kei jong gin, Nining te in a che kit ta hite, malis sah hite katin, kalheilut pai lhon tan. Itia kilom mo tah a hilai nahung a, nidang lela Kikim koma nache ji, ale nakinop mo to lhon ham, tin asei tan. Ken jong ima kasei pon, Hegin in, min dongma nei chu ipi kihol diu, na bahai atin le, ken jong henge, yes, katin. Suna chu ba asei chu, Kikim in nilhah khat U Ngamboi ho toh kana tou le, ahung lut kamu uva. Hitichun kamu uva alou jeh in jachat in akinungle in, kholai jong ahung leng nom tapoi, tin asei tan ahi. Kholai jong ahung leng nom tapoi, ati chu kei jong eikileng lou le aleng ding gollhang vat ngai tah in, ipi nasei hi e, nin malis in tin, khangphei chunga chun kakijam in, kaloipa jong kakoma kijam in malis kichai in, ale tua Kikim koma iche diu ahitai, atin. Ahin keinin hotel langa kanpui lhon in, sunflower le more, broi, disco nehthei kachohpi lhon in, tun nang na in uva nakile in, keinin nungah hel a kache lhon ding ahi, tin kadalha lhon in, agangthei pen in amaho in a kana tou kit lhon tan ahi. Ahung lut le keinin jong hung touvo, hung touvo, hoilanga kon nahung ham, nakimu kha talouva, katin. Hitichun kanui khom un, ahin kei jong nop kasa be pon, ahin kaseidoh deh pon. Hitichun kagol ngai tah ahi jeng vang chun, mi toh tou khom jongle kana engse thim jin, ahinlah kalungset e ti ding lah kasei ngam kit pon. Hitichun nikho ahung kihei hei tan ahile, kanatoh u jong kichai kichai in, thinglhang changthu pat ahung hitan. Hitia kholai lenga kache talou jeh chun, lom kakon khom uva, na katoh khom nilhum ji vang u chun, kahoupi kha tapon. Hitichun hinkho noplou tah in kana mang lhon tan ahile, nilhah khat hi kisil dia luikhoh a kana um, lasa puma kana kisil le, kanunga ana dingin kei lah akihelou. Kakisil jou, kilhei dia towel kala agot le, ka towel ana choi jin. Kei jong ka lah got le eipe tapon, as towel chu i kilhai inge, kati le thu khat kadoh din nasei le kape ding ahi atin. Chun ken jong as, gong o, ipi, katin ahile, ima kaha sei nom pon. Tuni lha le kholai a nahung ding ham hinam, nahung ding nahung lou ding ham, tin eihin dong tan ahi. Chuphat in kei jong kahung ding le, ka in uva pat neihung pui ngai inte, kati le ima asei tapon, ahin towel achoi nalai jeh chun, ka bucket, soap le towel dalhan, ka in lang u kalhai in, gangtah in kavon, kan kikhel in, kahung le achoi bangin ana choi nalai in, adinna ana din, ana khel naipon ahi. Kei jong, na tui bel a tui let ta hela. Yo, nan patdoh inge kati le amai a mitlhi neo khat ahung valhan. Kamu phat in, amitlhi neo khat hung valha kamu phat chun, kei jong sei ding helouvin, che o, na in uva che hite, tin atui bel chu kadop le ahin kiput in. Hiti chun a in u kalhun le anu in, itia nahung kithah doh kha tahi e, ahin ti tan ahi. Kei jong kanui ima kasei pon, Kikim in bu athuh in, bu ne tau hite, tin eikouvin ahile, da le kada in, ahile nidang phat danga kine khom jing ahi jeh chun, nop le da umlouvin kane kit tan ahi. An neh jouvin lhavah a kem chunga katou lhonin, ipi dia kholai lenga nahung ji lou ham? Ale kon ipi asei kha ham? Kei jong nang kilungsetpi nei a, kei kahung jongle, nangni kikah a kei jeh a boina um khante, ti kagel ahi, kati le, chedoh tio, ipi nungah ho koma nache joh hinata, kei neisei vanga, ati. Kei jong ahipoi, katin ahile, ale na marriage teng nin kou ding ham? Kim, kaga ti le ahung kihei gangchel in, ipi kasei e, nalol kameh ding ham, ahin ti jingin. Kei jong o, ima hilou pi, tin thudang kasei tan ahi. Chomkhat jouvin, nang vang nakiletsah tah dan na, tin. Ipi tia o Kim, kati le, neo a pat a gol le pai a kium a hibanga kikingai a, atin. Kei jong kei sanga nangei jo um ta chula, ipi kei mi genthei kon eihet phat ding ham? Tulai chu nungah idei toh kicheng inge, iti le, jeep le car nei ngai, kilungset lai a vale na dia gari neo ngai, eitin hiti ho chu imanga jong kimat phalou, mi bang langkhat te jong kipha jou lou kihi a, Kim, kati lai tah in, kakam an sim in, chuho chu sei tahih o, kangainom ji e, antin. Nadongmanu khu hoi kasah vale, ipi nasei e, antin. Jan jong ana sot tan. Kei jong in a kakile in ka imu tan. Khangjing katho in, gamla a kakhumsui kagapo in, kahung lhun in, an kaneh jouvin, chang tu dingin kahi jeh chun, tucha le kongvo le buchun pumin Kikim te lou lang jonin, kalsao thim tah in kachen ahile, khokemdo a chun kaloi ho ana nui lah lah nalai uvin, ken jong kadal pha pai jeh chun, amaho toh kakilhon tauvin ahi. Hiti chun lou mun kalhun un natoh kipatna din kalah uva ahan pen Kikim nu in Pathen henga taona anei jin, kakipan tauvin, sun bu neh ding phat in, tui dom din, tui thei phabep bengkong a kapu in, tuikhuh lang kajon tan. Nop thei asa lou hin tin Kikim in kanung ahin jui in, kei jong, ana um jing tang o, ken gathal vah tange, kati le, es, che loi o, ipi nasei e. Tui kai mun kalhun in, tui don dia kakhut a tui kalah a, kadon got lai tah in ahin beng lha in, kei jong lungdong thim tah le nommo sa thim a kavet le, anui jin akhut a tui alan, eihin donsah chu, kei jong nui pumin kadon in, hiti chun ama jong kadonsah in, kanui khom lhon tan ahi. Kaloi hon eihin kou phat un bengkong a tui thei a tui ho chu kapu in Kikim koma anu khah khah thil apai peh pu tin, kahung lhai thoi in ahile chapang bang angih den in, aumdan chu ngailou ikai tan ti dan ahin, kei jong he ha, hiti ahi jeh a chu ana um in kati hi chu, hung nakai nge tin, kan kai tho in, kahung lhon le, kaloi hon tuikhuh chu agamlhat kai vale tin, kei jong ipi nasei hih ve, e kan thah ahi, kati le Kikim in jong, e pung khat khat tha in nati o, nakinom o ham, tin jong kasei lhon tan ahi. Sun bu neh jouvin natoh kakipan kit tauvin, nilhah a kahin kile un, angai bangin kaloipa Hegin toh lhavah noiya lasan kahung mao kit lhon tan ahi. Jing khovah in mi genthei kei chu imu thei jilou, natoh di bengkong touna ahilouleh nang lem di kiseimo jing chu kathodoh in, kakhumsui gapu kit tange tin kameipum kipuh in gammang kajon tan ahile, ginchat louvin jong kiti monkey ana um in, kei jong lungthim thuh jo ei, koi lungthim thuh em ti kive in, olcha cha kagep a kap dia khat kave le aum chan chu kanui ahung ja in, kahung nui lha in, amaho jong thilha mangpu hitam tin athipchat jeng uvin, chuchun khat kan kikap lha in, kapaipeh sunga kan heng in, kakhumsui kan kipuh in, kipah tah in kahung kile tan ahi. In kahung lhun in kei jong kakipah val chu hiding hintin, an kana pai in kaloi ho toh katoh ngai thinglhang natong in kache kit tauvin ahile, mi genthei chu mi nung kidal jing chu hintin, vut vut sat sat tia kache chu kakong vo jong kakong a alam liuvin, kino a lam kajot chu lampia kaloi le kapaite phabep kaphapa in ahin, kikim ajao lou jeh chun kanui nom be pon. Lou kalhun uleh ama le aloinu toh ana nui nop sel lhon in, nilhah natoh akimanchai jin hijeh chun, kei jong kaloi ho kakong vo le tucha kapohsah in, golei langa go bengkong sahna ding lempa din kahung tan. Nilhah in kahung khu jing maimai tan, kei jong an gangtah in kisil le an kajo in, Kikim koma kache tan ahi. Ama jong eina ngah jing hi maithei hintin, kagalut le ama jong apon khon ban ana khong in, kalut le nuisevin hung tou vo, atin, kakoma tou di aume. Kei jong katouvin, ipi toh di dang nakoi dan ham, katin ahile, patphei hol di hichu o, antin, kei jong akoma tou pumin kahoulim pai jin, Kim, ngaina um dan na, katin ahile, asei hi o, ken joh kangai joh ahi, atin, guhthim in anu le anaote jah lou din kangchan asei jin. Ken jong ahile tua nakingaipi pa khu ipi lo di, achar a sem din ati hai, kaga tin ahile, athu a bila bethu banga koi din ati ham, katin ahile, imacha asei pon, hiti chun jan asot phat in kei jong kahung kile kit tan ahi. Jing khovah in katoh ngai katong kit un, hiti chun nikho ana chal jing tan ahile, hetman louvin Sunday ni ahung hitan, hijeh chun kei jong kaloipa toh kho khat a nungah nu koma che ding kati lhon in, Kikim in eikham lhon in ahin, chelou thei ahilou jeh chun kache lhon in ahile, ginchat louvin nilhah an neh jou teng kile din eikham den lhon tan ahile, ginchat louvin an neh jouvin anu houlim kichai konin kalungset sese in nampon, thangnang pon khat mitlhi pumin eisilpeh in, kei jong ka di le jachat di hetlou manin, jachatna le lhasetna simsen lou pum chun kalungset sese toh lhah an enkong chu mitlhi pumin kasohkhom lhon in, ken jong ima sei tam louvin, si hibang kalungset kangaina jouse hi chun le jo dia songpi chunga twi kisung lha abang jengin, genthei kahi jeh hinte na, tin mitlhi pumin, He u, nei thet jeng tan, kathoh jou poi, kathoh gim tai, tin a an neh ban dalhan lupna a agakap tan ahi. Hinlah, lhahdohsa akihi phat chun, galhep bi di jong thu akinei tapon, kaloipa toh jachat tah le lhasetah in kahung kile lhon tan. Jan in kakigel khovah ahel jengin, kamaiya mitlhi jong koltwi valha kang theilou bang along khovah ahel jeng tan ahile, jing khovah khang jing katho, kalom gol ho lah a kanatoh jong helou khop in kigelnan kana dim jitan. Hitichun gentheina le lhasetnan kadim tan ahi. Hitia kana um jing chu kagol ngai Kikim in jong nopmo ana sa lheh jingin, hinlah kei lhep lungmong nading lunggel ijat anei vangin, kilungsetpi anei ahi jeh chun aboi lheh jin hitia kapuldou lai nikho hin phat le ni ana kikhel tan, kaloiten sports a kichem din eihung kouvin, ahile kei jong Kikim koma Kim, sports a kache ding ahi e kati le anom tapon. Ahin ken iman kama gel pon. Kache tan ahile kahung kile nilhah in kei jong lunghel pumin kaloipa toh kem chunga lungdong ngahnan kamao gil lhon tan. Hitia kamao mao lai lhonin Nining ahung doh in, as kalung ahel e, ipi nangni mong mong hi tin kakom lhona atouvin ipi ipi ham tampi kasei un. Kei jong as Kikim koma gacheu hite tin kacheu le ana imu tan. Anun naloi ho hung hila, Kimneo, hung thou tang tia akou vangin athou deh tapon. Keiho jong sotpi katou jouvin keima in chea kakile kit tauvin ahi. Jing khovah in kei jong kakhomsui ho pu dingin jingpi tah in kache in ahile, Kikim jong thingpo a che dinga a in noi u kajot lai hin, eina ngah o, kei jong thingpo a kahung ding ahi e tin ahung suhpei in kei jong koipu thu ding hia jingkah thingpo a nahung kati le, kapu lou le koi napu ding ham, ale nang nahung pu ding ham, tin kakidai lhonin kache che lhon le vadung pam kaphah lhonin kei jong tui dap jingkah a idon le apha e tin tui kadon le akoma songpi chunga chun atou den as kaden. Leiset na hin kahin nom tahih e, Jona, atin. Nang la hephalou, atin. Kei jong ipi ham Kim kati le, ima hilou pia kisei jongle hoiya nahet ding ham, atin. Kei jong na u ngam nangai val ham, kicheng jing lhon tango kati le, sei kit hih o, atin. Kei jong ipi ti ham Kim kati nahile, as, kikhen ta hite kati le nomlou. Chadoma ka insung mite kan sol ding ahi e, ati kada dan. Atin, kei jong iti kilungset lhon a hichu nada thei ham. Thilpha hichu me kati le, ken lungset dang kanei tai atin. Ama koma kaseipeh ahitan, ahin kathusei anom pon, ahin ken vang khenna thengsel a kakhen ahitai Jona atin. Ahin ama vang anom poi ati chun, ken jong ahi nai, nakhen le nakhen hijeng chula ahivanga ipi dia ajeh bei a mi nakhen ham. Ajeh kahet thei ding ham Kim kati chun ajeh ima aumpoi. Neo a pat kangai pen khat dalha ama koma kache ding kanop lou ahi e ati chun, kei jong ima kasei tapon. Cheo, ivaigei kha ding ahi e tin kache lhonin, kei chena dia gamlhat jeh chun kei kache pai in ama naivel a kadalha tan. Kei jong agangthei pen in lhaitho kigoliu jongin kache in, kakhomsuisa chu kanpoh in kahung le eina ngah nalai in hiti chun kahung kilhon khom kit lhon tan ahi. Saturday ni ahi toh lhonin, in a kaum tan, kei jong kavon sop ding phabep kaladoh in von sop dia kakigot le, ka u in, nao, ken nasoppeh nange atin. Ahin ken he u, henu hepa le naote von ho sop in, kei a ken tuni beh kisop tange tin bucket dimset in kanchoidoh in, vadung lang kajot le timing chu ana kibang hintin, ground laitah a Kikim toh kakisuto pai lhonin hiti chun von sop toh kihou toh kakop lhon tan. Kim, lungset dang nanei chu koi ham, kahet thei ding ham kati le, angaipoi, amin jong ka it e tin kei jong ale akhoh hi e tin thudang kaseipeh tan. Nilhah in kholai lenga che ding kati le suna athusei chu kana beng a aging ging jeng tan. Kei jong ama kon gamlhat theina chan din kaum tan, ahin neo a pat gol ngai khat ahi jeh chun kamo dalhah jou pon, nopmo kasa lheh jeng jin ahi. Hiti chun ni le lha ana kihei jing tan ahile kei jong Kikim a kon kagamlhat kigot a kahoupi da chan in kangai cheh cheh jing tan ahile kei jong hahsa mama chu hintin. Nilhah khat hi a upa Soti hung kimupi din kakilep in kache tan, Kim, kan ngaidan. Christian insung khat semkhompi din thengsel in kan lungset e, ahin kei vang neihet chu kahi ahi jenge kati le, nagenthei lou hitam, jeep le car nanei hitam, eiti chu kaden, kadip kalai avot lha jengin, Ka lungsung chu mei al sat in asa jeng tan, kei jong lungsung mitlhi lungpum le mai mol deh in ka hung kile in, ka room sunga Bible ka sim le ka tha ase lheh jeng in ahin, keima le keima ka kijou bol in, Bible chu Matthew a pat in ka chuti sim jeng tan ahile, jan nidan 3 lam ana hi tan, kei jong ka imut kigol le ka imut thei chom lou jeh chun ka sim khovah in, jing khovah in houin kai a ka che kit tan ahi. Hiti chun ka hin dan, ka career ka khel in aphat cha lekha sim le Bible sim kan bol jing tan ahile, kholai mi lah a ka hin dan achom lheh tan, koima toh kivop be talouvin hiti chun lekha le Bible sim chule Imphal ka che seh le magazine le lekhabu sim dia pha ho kan kichoh jing in, ka sakhao le magazine kilha talou in ka kipoh jing tan ahin, alah a Tinker Comics chu kana kihapoh pen jin. Hijeh chun chapang neo ho bou toh ka kivop jin, aphat cha a lekha sim di dan, kisuhtheng di dan ka jo chan in ka hil jin. Hiti chun chapang neo ho toh ka kivop ji tan. Ahin hitia ka um chu Kikim in jong athoh jou deh pon, athusei chu kin kana kilah khel joh ahi ding chu ahe in. Ahin kihou champi na ding phat le nikho ka pe lou jeh chun, ama din jong athoh natna chu kei a sangin ahahsa lheh tan. Hiti chun kei jong muntina ka loi ho ahung ji teng u, engset set in kholai dunga ka valepi jin ahile, hitia nungah dang toh ka kilhon amu jing chun, alungsung chu chemjam a kisuna bang jin ana kap ji tan. Ahin ken ima a gel louvin aloinu Nining koma ka houpi talou ding dan le a marriage nia ka jao lou ding ti kisan ka sei jin ahile, ama din ahah cheh jin hitia ka bol vang chun alaina pen kei ka hi kit jin ahahsa lheh ji tan. Hitia ka um jing lai chun nikho ana kikhel jing tan. Christmas a ding la kijil ti thupeh jeh chun ol tah in ka ga che lut in ahile, Kikim ka mu phat in ka hung kinungle jing tan. Hitia ka che ji lou jeh chun ama jong ana che ji tapon, nilhah khat hi ka u in eiha jol jol phat in ka che in, cha omna di mei ka ti got a, bi le mei al neo khat ka suhto a, mitlhi pot leo a kana sem lai tah hin, ka nungah mi khat ka mu in, kei jong ka kinunghei le Kikim ahi phat chun, ka mei ti dalhan ka pot in ahile, ka bana eihin nuttu in, thu khat sei inge atin, ken jong kei kom pen tah ipi na sei din na gon ham, ipi sei din na nei ham? Sei ngai poi, na kibahpi mi incheng ho koma ga sei tan tin ka hung pot tan. Ka nung ahin jui jui in leitol a ka ding den in, nei jui jui hih o, na o jong ka ngai nom hih e, tin ka che suh in ka in ka jon tan. Ama jong kap pum in in a akile tan ahi. Kei jong ka gel gel le nop ka sa deh pon, ka lungset pen khat ka kasah tin a in uva ka chen ahile, alou na a ana kap in ka lhun ahet chun ama jong athip chet in, ahin akinuh gin sel guh thei lou chu ka lungsetna lungsung dahpi kichum abang jing tan ahile, kei jong kisihnan ka dim jing tan. Ahin thu kibulha le tui kibunglha lo kit thei lou, dolna chunga tui kivei le numei lungthim ti chu ka geldoh in, semphat thei lou kamcheng sohsa jeh chun ka kisih lheh jeng tan. Hitia ka um apanna bei ding jeh chun, kei jong ka nu le ka pa koma Christmas kichai a Imphal a rent house kilah a lekha sim di ka kihou u le anom lhon tan. Hijeh chun Christmas kichai kal chu ka monga lal tho tan. Hiti chun Christmas jong lungnopmo tah in ka mang lhon tan. Hitia Christmas New Year akichai chai jin, kei jong ka loipa Lenpu koma ka um tan ahi. Hiti chun mi genthei akihi jeh chun rickshaw ka kilah in jingkah nilhah teng ka tol jin ahile, nikhat hi college chuti ahi jeh chun kei jong ka rickshaw kipat in ka tol tan ahile, Meitei nupi ni ka pu chun keiho lang parking a eihung thah in, ati ka ga thah le ka den, manga mat dia ka dei lou. Kikim le Nining in o, rickshaw tia eihin khot jap lhon chu, ka mai ka tum a mit beh black ka beh vang chun eimu lhon hitam, tin kou la kong lhadoh tan ahi. Ahin amanin eihe lhon pon bazar a ka ga thah chun, Kaya lou bra, eihin ti chun, kei jong ka khut jung ni ka tun khum le 20 eihin pe in, kei jong jachat tah in, achom lang ka ve in, ka la le ni ning in, as ipi dia tulai rickshaw tol ho hin amai akitom jiu ham? Heokim, tin adong in, kei jong ka rickshaw kan kitol in mun dang ka jon kit tan, nilhah khojin ding phat in, kei jong ka hung kile in lekha ka sim kit tan. Nilhah in keini jong kholai leng in, che din ka loipa Heron nu Lhingcha te kholang jong in, thipchan in ka che lhon tan ahi. Jan sot nung in go ajuh jeh in, keini chu ka hung lhop deh lhon in, hiti chun lhangsung khosung kithong louvin gollhen lai hinkho anom ta ngei je, gol le paite jalen in leng u hite, tin ka hung lhun lhon le, ka in uva kipa thusei cha-om ho ana dim nalai un, keini jong von kikhel in chomkhat ka tou lhon in, kei lupna chunga ka nana ahai lhon tan. Jing khovah in gamla a suhva touva ka tho lhon in, nilhah in Kikim koma ka che lhon in ahile, numei lungneo chu ana lhase lheh jeng tan. Alangkhat a kei jong lhaset lah a jong borse sanga se jo a lhase kana hi jeh in, ka hung kihoutoh lhon ding chu kiphat lam le ngalal aum lheh jeng tan. Hitia khangphei chunga ka toukhom lhon vang chun, thusei masa ding ka kiseimo lhon nalai jin ahi. Hitia ka um lhon kah a chun, nidan ka ga vel le, nidan 9 le minute 40 ana val tan. Kei jong che tange Kim tia ka hung doh le amitlhi akithih ka mu chun, kei jong Kim, ipi dia na hiti ji ham? Akichai chu akichai hitai, ka ti chun, he o, ka thi nom tai, atin. Ken jong Kim, nanga dia lhing jou lou kahi na het jeh ahipon, genthei kahi jeh hinte na, ka ti chun ahung kap lha pai tan. Kei jong Kim, ka lungset na het hile, hichan genthei hi nei thohsah pon nate na, ka ti le, ka lungset hi na sasa nei kasah jong hila, na kipana ahi pou le, kap kap jeng tange tin aka lai ahai tapon. Ka lhep bi got chana aha kah cheh cheh tan, hitia ka lhep ka lhep a bi lou phat in, buipi lou din nei ti le, kei che tange tia ka sei le, ahung thip tan. Hichun lunggoh a letlha mitlhi in ahin puidoh lungsetna khaogui chu jop khom din ngailutna khangphei chunga chun, huiva teni nupa bang ka toukhom lhon in, lungguh thim thu lalchim jou lou chu khao bang jop din, Kim, thengsel a ka lungsetna hi nei sanpeh le chun, lunglai dam in tin, lonlhi jong kang tante, ka ti chun, he o, neo a pat lungset a kana ngailut jeh a hichan gentheina le jum le ja ka thoh jou nunga jong ka koma lungset na thum got nalai ham, atin. Nang ka ngai jeh a U Ngamboi ka khen a seisetna tampi ka toh hi na het lou dan ham? Ken jong nang hin ngaidang ka nei e na ti chu midang a kana gel kha ahi. Hinlah ken vang, atin. Ka sei be tapon. Aban ipi o he o, atin. Ken jong nanga kinem bou ka hi e tia ka sei chun he o, ka hinkho pumpi hi nang dia ka peh na hitai. Nang tilou lai dang lengin, gol dang sailou jen inge, tin ken jong Kim, genthei kei vang nang tilou kilhepbina ding le kinepna ding dang ka nei poi, atin. Hichun ale iti dan a chubang nei lungset chun, kum khat jen na puldou a nei kasah ham? Genthei ka hi jeh in, ka tipeh tan ahi. Hichun ahcha ahung khong tan. Kim, ka ngaidan, ka ti le, he o, kei joh ka ngai joh na hi e. He o, ka imut aso tah dan, atin chuin kei jong ka phei hi kikhop in imu tan, kei ka imut soh poi, ka tin. Hiti chun he ha, atot ham kiti ka phei akikhop in, a imut le mang jel tan. Kei la imut mala ka phei chung akikhop a nomsel a a imut chu ka vet le, ka lungset amel i vet le, lungsetna le tulai pava rasi dim jeng chu ka ven, lung-oi sel in ka touvin. Amai jeng jong ga toh kha di chu pamai ka san. Ka it val in hiti chun ka tou khovah pi tan ahi. Ajing jingkah in, jing khovah in, anu ahung thodoh chun kei jong, Nao Kim, tia ka kou le, Kikim chu ipi ti hitam, aban part 2 le ina sei diu ahitai. Part 1 hin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije. Ana ngah jing u hite, aban.